Báileach lia thurthuaig. Seo é Fhionnlaoich FM. Nis tá cainte an seachtadáil ó Inigéil Duine McGinley. Duine rinne fearr ó ceann den hagratí gweaga choirí láthair ag ciste éigean den trachtas iniu maidir le córcon cín na gweaga. Céir é do thóram agus thóram do feartaí i le an blan fiche bliain don gweaga agus an méid sé ilsiú an bhí seo an gapan tú? Well, dúis sinam ggóil géarga le plán cumsia fiche bliain don géalaige. Agus tá sé seo gealta ag an rialtas inis le tomult. Tá fóchaiste den rialtas faoi chaithirla an tíisi ag plé leis an phlean seo. Agus tá sulas agin go mbeidh sé ar fáil gan bhfuil. Dúirt daoine éigin dom aniu go méidir go mbeidh sé ar fáil roimh dhearú na míosa seo. Ahas cinnte go gaithfidh sé bheith ar fáil roimh dhearú na bliana seo. Mar a dúirt mé tá géarga leis mar ghfuil deachtarachtaí móra a bhathar na huaige ag an Gaeilge agus ag an Gaeltart mas féadum sin a rá. Na tuairiscí go léir hanig go maith le tomult comisiún na Gaeltarta agus tuairisc ar an Gaeilgeans na Gaeltarta agus an san chóras éideachais tá go leor éadach sin fá hasú na teangan a bhathar na huaige agus sinam ghfuil plán cumsíthe dhé agus go gaiithar sprcanna áirithe a legan síos mar a deirtarlinn a bheith an san phlean seo agus an sin iad a chur a bhéim. Bhí plánan agus polasaithe go dtí seo a is leor inis agus is soilir inis na roisiad éfarta mar sin tá géarga leis an phlean agus tá ag fanart leis an phlean agus bus plán fiúltathe an is cinnte go méid ar daciart inne le fáilige. Bhí sé cáint le Héimen MacNeilis ó got na Gaeltachta ó Tír Conal an teachn se caite an factus in áid cuid de multi on board snip le na Gaeltachta agus na Gaeilge. Agus dúirt sé go raibh tú ag an céad cruinniú poiblí so tá tú ag taú leis an factus. An bhfuil do feartaí nó an raibh tú ag an céad crunne ar do stúm féin? Os cinnte go bhí mé ag an chruinniú a bhí an san chranag an gcédói an éitir ó ionadaithe ó na cantar Gaeltarta lig anú na ngáil a bheit ní éiríonn freastal ar ga cruniú a bhí sim ar dheithigh man sa cruniú sin agus bhí mé aige agus tá siad inné coppla cruniú eile a bheith acu ó chuin ní éiríonn sa bheith anmór go bhfuil dúilga sí arm ar fud an dáil cheantar. Agus cinnte go bhfuil imní mhór ar winter na Gaeltarta ó gúna ngáil síos ar fud an chósta ar fad go carcaí agus céirí fan na maltaí tromchúisethe a tá mórd dúiris bord snip. Mar a dúirt mé ag an chóchaiste inniu nar a bhí conra na Gaeilge an sin tá anilísteanta acu sin ar na maltaí seo agus aontaíim go heileá go bhfuil muid ionta imní fan na maltaí seo agus tá gothaí a bhéimiad go ngeanú sé dothar mór don Gaeilge agus don Gaeltart. Mar shampla tal sé malta go gothaí go ngeanaí go gothaí ar ceall rinn na Gaeltarta nó gothaí isteach leis an rinne deacha sé a ní aontaí na déine a bheith na Gael leis an fálasí sin. Sé an rud atá réite ag ar ganara a radio na Gaeltarta thuasanú na ngáil agus bé me hí an naci leis go méid ring Gaeltarta an nar a bhéh sé an na híise agus ach go méidir go mó an rin sin faoi scé ring an tíisí héin agus sin go dthrú sé sin údras inta do rinne Gaeltarta go mó takeíar rinne an tíisí le fáil agus go mó aras stéitin sin agus go mó imchor díra isteach an sa rialtas ag level an tíisí. Mar hampla tá go leor scéimena malta chutha a gotthar ceall. Scéim na bholamathaí Gaeilge a bhfuil álas a go héanarú tá mé cinnte go rotú an san Gaeltart. Agus ní bhain go dhéanú sé sin dothar don teanga a dhéanú sé dothar mór de acta bíocht na Gaeltarta. Tá mis sem a chonaí i gantar Gaeltarta a ngédói. Agus tá muid ag bra ní smó na bhí muid ag brathe riamh ar na scalarí Gaeilge agus a go tuismathaí agus a go Gaelta a thart. Sé sin an tionscail torasrata a smó atá sa Gaeltart
a lethir na huaige scéim na bhlamthaí Gaeilge. Tá na mrá taí anna imnia, bhí mór chruinniú acu an ngáileh, agus be muid ag tar takeíart omlan dífa agus an feachtas atá acu go gahir an scéim sin a choileáte siúl. Tá bulle tucha dó cheanna fin, mlíana harann an rin idecha siar, an Jones's Kiga euro da gatdelta a bheith frastal. Bulle mór sin, am a háirní an rin na Gaelta a siar, an fóríontas atá gur fáil don na mrá taí, choir sé dearú leis na calhaistí Gaeilge, maini bheith aine ebatar frastal arú a daoine a bhfuil anachid airgid fad acu. Agus tá go leor scéim na tá scéim lótha na Gaeilge, tá sé sin faoihrú a dhéh Paisi na Gaeltata mar gos Gaeilge on gliawan acu agus tá go leor a maltaí eile a sé an rud na digan mo déine cén fág go bhfuil duine bord eiltar maltaí mar sinna chur amach agus an sin an rialtas ag an nám chéarna ag an strateis fiche bliain is cosúil na ró tigvel agus is cosúil na ró ceangal arbí idir an rialtas agus an bord agus mar a dúirt ag an chóchaiste ní hiigim go dé mar a déú sé sin tarlú. Agus ceistamán eile cuirtar lán béim ag an gistiniu faoi cóstad is don gcuaga ar a ggótaí boir, you know. Cad é thóram Fine Gael faoi, ag taisa gom go raibh mai go ring caint faoiniu? Well, dúis bhí chur lethaí onanta mai deanta ag an tarlóirí a bhí lá Garrett riil le sílam agus chuis sé I bhéim go mór ar na buile rig bhí me ag caintla an a dhé sin, rudaí a bhahar na huaigh níl siad sasúil. Tá an Gaeilge an italics go minic agus an sin an legan bearla ag gin litir hamóra. Agus sé an dearcú atá aganne agus díar mé ar bhaicil ring Lord fan Gréisian den chruinniú agus ag sisin freigra agus sílan sisin go chóid go méú an legan Gaeilge ar a léad ar chóchéim leis an legan bearla agus go méú sé an san chlá ceanan chiarna. Hey, didn't even get any gourmet in my gut. Gur míle mai go féin tá fáilte rót. Fine.